Kardom, kadokave KAT News kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen adap keme kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte non birta angton pen arju-ik tha. West Karbi Anglong Amri constituency kaparlo Ulukunchi Tiwa Cultural Complex along 14 angdeng Langkhan Festival mesen pen kapachunpon abirta pherangke P Ratane pen birta nangpale. Labangso arong aje along TMT amephu Larsing Madar, Nibon Amsi lapen akaprek kaprek atum chetongdun. Lasonsi penang an apor ahut local MLA mate Art and Culture EM Rupsing Teron lapen Jiban Chandra Konwar atum chetongdunsi 14 angdeng Langkhan Festival along ardi pidun. Laso arong aje along ongdung Tiwa akorte atum chetongdun. Halapu Langpher constituency kaparlo Rajapathar Samgaon along tame kechengsi angdeng Langkhan Festival along Amri MAC Diufing Maslai chetongdunsi ardi pidun. Pothi do-an tame bangso ahemtunpi alongsi chethan chimum ponpo. Pini abangke ingdeng 14 mane Tiwa akhei atum Langkhan Festival ladak dolo, lasi neli ningkan hini lo dak nangchetongdun. Pining le thot ta neli dak MLA kahai cheng MLA hisap si nangchetongdunlo. Lapen pini dak chetongdun pen kadokave dak Tiwa Council along CEM pen ta chetonglo. Alangtum kadokave ta chetong pen kadokave dak kelun kekan kan theve theklo masi ning aronglo. Lasi nelitum puji abangke Karbi Anglong ke akhei kaprek kaprek dopik sita, ladak abangke methang methang alam lapen methang jutang jubat kadokave kapiveri aphan itum ning ange. Alangtum jutang jubat alang kapachan ponji aphan itum Karbi Anglong Autonomous Council along kedo bom CEM laso kabor-i pon alangli thepik. Lasi dak ke mane Karbi Anglong lapen Assam, India anglong abang ta ladak ke Karbi Anglong ke isi methang methang jutang jubat isi kirim kethenei adim ason pemanji aphan kabor-i pon, padoji aphan si bor-i pon. Pen chuning ta neli dak thankanglo, Karbi Anglong Autonomous Council EM Art and Culture pu hisap, mane Langkhan Festival aphuthak mane isi CD si kacharji alam do, seta chuning abangke laso corona keso pen ajok masi dak ke un-edetlo. Lasi pining nonke bangthuji ningkan ke alangtum aphan chuning ko-an ma budget laso ateng pen pinchong pensi alangtum Langkhan Festival kecheng pen kejut laso alamthe aphuthak, alam akam aphuthak itum paklang pensi matha pon pado. Anchol. One, two, three. 2021 বছৰৰ 14তম লাংখন ফেষ্টিভেল আমি পতা হৈছে আমাৰ। এতিয়া প্ৰত্যেক বছৰে আমি তেনেকুৱা পাতি থাকোঁ। মানে আমাৰ একচুৱেলি 29, 30, 31 এনে আমি বছৰে তিনিদিনীয়া কিবা কাৰ্যসূচী আমাৰ হয়। কিন্তু এইবছৰ, যোৱা বছৰ আমাৰ তেনেকুৱা লকডাউনত কিবা লাংখন পূজা নহ'ল, কাৰণ ক'ভিডৰ কাৰণে আমাৰ লাংখন পূজা স্থগিত ৰখা হ'ল। গতিকে এইবছৰ আমি কমিটিয়ে আলোচনা কৰি বা গোটেই আমাৰ যিমানখিনি তিৱা ৰাইজ চবৰ মতামত পাই আমি এইবছৰ আমাৰ লাংখন পূজাটো আমি পাতিলোঁ। বৰ্তমান আমি ভালে ভালে পাতিলোঁ বুলি আমি নিজকে কিবা গণ্য কৰোঁ। বৰ্তমান মোৰ দুআষাৰমান ক'বলগীয়া বক্তব্য ইমানতে সামৰিছোঁ। নমস্কাৰ। মিছৰা উৎসৱলৈ প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে মই নিমন্ত্ৰণ পাইছিলোঁ তিৱা স্বায়ত্ত পৰিষদৰ চিফ হিচাপে। মই আগতো এই উলুকুঞ্চি, উমচুৱাইৰ পৰা আদি কৰি বিভিন্ন এলেকাত আহিছোঁ, বিভিন্ন ফেষ্টিভেললৈ আহিছোঁ। কিন্তু এইবাৰ তিৱা স্বায়ত্ত পৰিষদৰ CEM হিচাপে মোক আমন্ত্ৰণ কৰাত মই ইয়াত আহি উপস্থিত হৈ মই সঁচাই আপ্লুত হৈছোঁ যে আমাৰ যি বৰ্ণাঢ্য সংস্কৃতি আছে, এই বৰ্ণাঢ্য সংস্কৃতি ভৈয়ামত এতিয়া সম্প্ৰসাৰণ হৈছে যদিও পাহাৰতেই আমাৰ গোটেই বৰ্ণাঢ্য সংস্কৃতিটো মানে সমৃদ্ধ হৈ আছে। আৰু এই সংস্কৃতিক যদি আমি ৰক্ষা কৰিব লগা হয় বা সংস্কৃতিক যদি আমি ৰক্ষা নকৰোঁ, তেতিয়াহ'লে আমি তিৱাই নহয়, আমাৰ জনগোষ্ঠীয় যিবিলাক জাতি আছোঁ, জাতিবিলাকে কেতিয়াও জীয়াই থকাটো সম্ভৱ নহয়। কাৰণ সংস্কৃতি আৰু কৃষ্টি, এই সংস্কৃতি কৃষ্টি সমৃদ্ধ হৈ নাথাকিলে কেতিয়াও জাতি হিচাপে আমি জীয়াই থাকিব নোৱাৰোঁ। গতিকে আশা কৰিছোঁ তিৱা স্বায়ত্ত পৰিষদৰ তৰফৰ পৰা আহি আজি আমাৰ সৌভাগ্য হৈছে যে বৈঠালাংচুৰ সন্মানীয় MLA চাহাবো ইয়াত আছে। গতিকে আমি দুয়োজনে আহি এই গোটেই বিষয়টো আমি অনুধাৱন কৰিছোঁ আৰু ইয়াৰ আন্তঃগাঁথনি উন্নয়নৰ কাৰণে আমাৰ বৈঠালাংচুৰ MLA মহোদয়ৰ লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত পৰিষদৰ জৰিয়তে যথেষ্ট কাম কৰিছে বুলি আমি গম পাইছোঁ। আৰু তিৱা স্বায়ত্ত পৰিষদৰ তৰফৰ পৰাও এই সন্মুখত থকা যিটো গেট, এই গেটটোত মই অহা 22-23 বৰ্ষৰ আবণ্টিত পুঁজিয়ে সজাই দিয়াৰ কাৰণে মই তেখেতসকলক কথা দিছোঁ আৰু আশা কৰিছোঁ এই লাংখুন ফেষ্টিভেলৰ জৰিয়তে আমাৰ মাজত থকা যি সম্প্ৰীতিৰ এনাজৰী, এই সম্প্ৰীতিৰ এনাজৰীডাল অধিক কটকটীয়া হ'ব। ধন্যবাদ। আচ্ছা, এইটো গেট দিয়াটো কেতিয়া আৰম্ভ হ'ব? 22-23 বৰ্ষৰ যিটো আবণ্টিত পুঁজি, এই আবণ্টিত পুঁজিৰ জৰিয়তে এইটো আমি দিবৰ কাৰণে প্ৰয়াস কৰিছোঁ। West Karbi Anglong Hamren constituency kaparlo Harlong Chobat Mini Stadium along 2021 aningkan apharman West Karbi Anglong Wushu Championship 2031 arni adap porphai sirkep ra achitim apor pen kachepate kapangcheng pon abirta pherangke Edward Tisso pen birta nangpale. Wushu Associations of West Karbi Anglong pen chepatirpi ponsi arnisi abha Wushu kachepate kepado pon along aluhi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongal Sing Timung arideng pen kangpu pon along Hamren VDC Chairman Sarsing Phangcho, Hamren VDC Chairman barem Bidya Sing Tisso lapen penang an kethe keding atum chetongdunsi kapathu along ardi pidun. Nelitum mathathe, lapen itum press ke ladak lason kak itum competition lo, mane dak selection camp kepati le. Ladak ke bi nelitum chinine, mane anisi ladak si idol khen lo alang bi tum su, ladak nelitum training chubomlo, chubom thom bang lo, pana bi bang ke dak nelitum ke selection. Dak selection ke lo, tumar bang itum Dibrugarh bang, Dibrugarh pen ako selection lo ke. Lasi alanglitum aphan, organizer atum aphan choro lo he, je lapen interior place alanglitum dak kevang pensi laso kanya pilo, lo, labang ke dorkar pilo, pini arni abang ke, jug si poriborton lo, aphrangso kalilo, lasi self defense aphan ke dorkar pilo, agoso pinso jat, anivang jat jat agoto ta do, le nang committee atum thenglo ke, agoso pinso jat, anivang ta agoto na do, self defense ba, ani sigi ni alo sigi, Mane pinso aphan le chek si sabare lam tu media lo ke lo jat. Lasi laso abang ke mi-olo, nelitum ning arong si putekang lo. Laso a competition a keme ke nangtum vangthu na, nelitum pen cherap. Lasi laso ahem abang kingnak, nelitum matha abang ke kingnak lo. Kingnak ke jat ta ilo abang ta no chenglo, lasi laso ke duthu bompo, lasi neli ahin pen nangtum ahin duthu pilo, anso si. So, nelitum dak ako field ta CM sir abang selam pipimit, well on si, lapen ako la wall ta gute dopet, alote belek belek a competition, lake indoor lo, uta lo ako, Non malomso apor aphan birta mo iton iksna. Good news for all the students. Inter-school quiz competition will be held on 13 November 2021, organized by the KSA Howraghat Regional Committee. Winner will be awarded with prize money with trophy. First prize, 7,000 with trophy. Second prize, 5,000 with trophy. Third prize, 3,000 with trophy. Venue at Karlitang Longkam Teron Memorial Auditorium Hall, Dokmoka. For more information, contact Mirlong Teron at 7002782734 or Govind Milik at 7637033487. It's midnight and you're struggling to find a medical store to get a medicine? Now, it's not a thing to be worried about. Alon Medical Store, the first ever medical store opened by among the Karbi. It's open 24/7 and you would find all kind of medicine over here. And you can also order medicine that are unavailable at the moment. So visit Alon Medical Store opposite Diphu Medical College. To know more, contact 9365037618. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihen amo aphi puthot birta along vangthulo. Nijang Karbi Anglong Kheroni Bogorighat along nampi aingna region kithi abirta pherangke Edward Tisso pen birta nangpale. West Karbi Anglong Kheroni Southern Range keparlo Bogorighat arong adung Kopli akung nok ajo along Phre niphai thomkep ajo ejon anampi aingnar kithi. Laso aputhak Kheroni Southern Range aphan birta pisi kipi pasai dengpon. Lapen nampi aingnar kithi aputhak Beat Officer Rovelson Kathar pen kaningjepon ke lapuson henlo. Tum dak Southern Range Kheroni area lo ladak ke. Netum non ekedin ke ajo vang ta ingnar ahur dak pen kephlung lok si netum ajo vang ta duty lo. Tame patuve jitu nelitum la Mas Bosti, ma Bulan pu la Hojai District pen West Karbi Anglong border anta netum ahur do-an ke netum pu Hojai District masi toilong-etlo. Masi toi-et aphi abang ke ingnar lapu ke avelo, masi public atum cheraplo lapen nanglitum reporter pen ahin pu tame branding hi alangli ta nangcherapdunlo, witness do, alangli ta nangdunlo. Masi netum pu ingnar pu aphi pusi ingnar avelo pu ansi netum ta hem chedam-iklo, public atum ta chingki thansi. Lapen ke pedap netum adap thor-iklo, masi dak pen Bogorighat pen netum phone nanglelo. Dak Bogorighat along ingnar thilo pu alam nanglelo. Tame karjulong pen nelitum ta loge loge vanglo, vang pen dak adim nangle, Bogorighat adim nanglelo, dak theklonglo ingnar akethi dak theklonglo. Lapen ke jintu kethivek abang ke patuve ajo ma adap lom tahai lo mene kopi pulo ne, tame adim abang ke la langroi ta adunglo. Ahur ta non mata adung mata jon krepho bak adolang, lapu nat chevangthu-etbom patuve ajak atum abang ke. Lasi kethi aniyom akaron abang ke non si postmortem report aphan ke abang veterinary doctor non si vanglang. Exact akaron abang ke chinidundelang, tame pini nani tong poison tong han along tong cholonglok ne pini pu la Jerusalem natsin Hojai District pen sitam-etlo pu pen chevang pu pen tong nangcholonglok tahai ne pini netum ta exact causes abang nangpangthek-thelang. Alu ingnar lo lake. Lapen arta ke more than 45 bak ke dopo. Phokep bak ke dokok thai. Pini abirta abang lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.